Fel y gwelwch chi, mae'r trefn arferol wedi argychwyn a fydd yna ddiacon yn cywyddu bob mis yn ei tro a ni'n ddiolchgar i Parch Hywel Richards am drefnu'r tai. Ac felly, fel mae'n digwydd, fi yw'r un sy'n cael y braint o lywyddu yn mis Tachwedd. Gai bore yma felly ar ran yr eglwys i gyd, croesawu bob aelod a dweud mor falch bod ni mor gryno o gyfer a cymuned cyntaf mis Tachwedd. A gai estyn croeso arbennig, mae'n hyfryd bob amser i weld Mrs Hywel Richards yn y cwmni, a croeso mawr Ddydd bore yma eto. Diolch yn dweud yr ymdrech i fod gyda. Cyhoeddiadau am yr wythnos i ddod. Nos Fawrth, bydd ymarfer cwr y capel am 7 o'r gloch. Sul nesaf, y 4 o Tachwedd, ein Gweinidog y Parch Dylan Rhys Parry fydd yn gwasanaethu, a'r Oedfa fel arfer yn dechrau am gwrtydd i ddeg. Ond mae rhywbeth arbennig sy'n nesaf. Yn ystod y gwasanaeth, fe fydd yna bydyddio yn cymryd lle, a mae'n siŵr fyddwch chi gyd am fod yn gryno i gefnogi hwyr y parchedig Robin Samuel a Janet, achos fe fydd yn cael ei bydyddio bore Sul nesaf. Gael goffa chi gyd bod yna gopïau o Cristion ar y bord yn y cytyn, a unrhyw un sydd yn dymuno mynd â coffi gyda nhw a groeso chi bigo i lan ymarfer. Ac yn nawr, fe gymrwn i'r casgliad os gwyddo'n dda. O Dduw, ein tad, derbyn yr rhoddion hyn i waith Eglwys di. Ac wrth i derbyn nhw, dyn ni'n gofyn i ti dderbyn una hefyd yn yr un modd. Gan am bod ni'n gofyn hyn oll yn enw ac yn heiddiant yn harglwydd Iesu Grist. Amen. Bore da i chi gyd. Hyfryd iawn gael eich cwmni chi, a dwi'n mond yn gwneud yn siŵr bod pawb ar Zoom yn ynghlywad i rwan. Os ydych chi godi eich bawd, dyna ni pawb ar Zoom yn ynghlywad i hefyd. Mae'r sain yn well. Gydwch chi ni droi at yr arglwydd mewn gweddi. O Dduw, ein tad, nefol a sanctaidd, diolchwn i ti am y cyfle i ddod i'r bresenoldeb di unwaith eto. Da ni'n diolch am oedfa newydd i roi ein mawl han moliant i ti. Da ni'n gofyn i ti yn bendithio ni a bydded i'r ysbryd glân fod yn bresennol yn ymplith ni. Wrth i ni ddod at fwrdd y cymundeb yn ystod y gwasanaeth. O Dduw ein tad, cliwyn gweddi ni felly. Gan am bod ni'n gofyn hyn oll yn enw ac yn heiddiant yn harglwydd Iesu Grist. Amen. Fe gadwch i ni droi at Emyr Rhif 62, os gwelwch yn dda. 62. Yr arglwydd yw fy Migael, diwalla feisia i. Rhydd orffwy sy'n mewn porfa fras, cafrodion hedd y hi, ac yn y blaen Emyr Rhif 62.
Daw'r darlluniad bore yma o lyfr Marc, y 18 pennod, adnodau 38 i 44. Yr Iesu yn y deml, le oedd y dyrfa fawr yn gwrando arno'n llawen. Cyhuddo'r ysgrifenyddion. Ac wrth ei dysgu, meddai, ymogelwch rhag yr ysgrifenyddion, sy'n hoffi'r rhodianna mewn gwisgoedd llais, a chael cyfarchiadau yn y marchnadoedd, a'r prif gadeiriaid yn y synagogau, a'r seddau anrhydedd mewn gwleddoedd. Dyma'r rhai sy'n difa cartrefi gwragedd gweddwon, ac mewn rhagryth yn gweddïo'n faith, fe dderbyn yr rhain drymach dedfryd, ac yna offrwm y weddi. Eisteddodd i lawr gyferbyn a chyst y drysorfa, ac yr oedd yn sylwi ar y modd yr oedd y dyrfa yn rhoi arian i mewn yn y gist. Yr oedd llawer o bobl gyfoethog yn rhoi yn helaeth, a daeth gweddw dlawd a rhoi 2 hatling, hynny yw ffyrling. Galwodd ei ddisgyblion ato, a dywedodd wrthynt, yn wir, rwy'n dweud wrthych fod y weddw dlawd hon wedi rhoi mwy na phawb arall sy'n rhoi i'r drysorfa. Oherwydd rhoi a wnaethant hwy i gyd o'r mwy na digon sydd ganddynt, ond roddodd hon o'i ffrinder y cwbl oedd ganddi i fyw arno. Diolch am y darlleniad yna. Gydwch chi ni droi at yr arglwydd mewn gweddi. Ni'n tad, yr wyt ti mor fawr, mor gryf a mor nerthol, does neb sydd y tu hwnt i ti. Plygwn ger dy fron, geisio arweiniad, i roi i ti'n mawl, ac i wrando ar dy lais.
A cymaint mae rhaid i ni ddiolch i ti amdano arglwydd. A diolch i ti am y gair yr ydym ni newydd ei glywed. Yn diolch i ti yn fwy na dim am brynedigaeth y byd hwn drwy dy unig fab Iesu Grist. Fe ddeithas i arglwydd yn ôl proffwyd i fugeiliad y bobl dy hun. A da ni'n diolch i ti drwy'r canrifodd fod pobl wedi clywed dy lais di. Ni galw i dy ddilyn di. A da ni'n diolch arglwydd dy fod ti wedi'n galw ni'na hefyd heddiw yma. I dy ddilyn di. I ddysgu o dy esiampl di. I brofi'r cariad o'r ti yn ei gynnig. I brofi'r heddwch rhyfeddol sydd gen ti i ni. Wrth dy ddilyn di arglwydd, byddwn ni wybod am fesur dy gariad di. Fel y dywed i dy hun, y fi yw'r bugail da, a dwi fodlon marw dros y defaid. Dyna fesur dy gariad di fel yr oedd y tîm fodlon mynd i'r Croeso yn rhannu arglwydd. At hynny ydym ni'n dod at fwrdd y cymun nes ymlaen, i gofio am yr aberth yna a nes di dros pob un ohono ni, dros dy ddefaid i gyd. Am y corff a dorwyd, am y gwaed dywalltwyd. A hynny oherwydd dy fod ti yn ein caru ni arglwydd. Oherwydd dy gariad rhyfeddol di. I blygwn ger dy fron di arglwydd i ofyn am faddeuant. Am nad ydyn ni'n dangos yr un cariad at yn cyddynion. At bobl eraill. Ond i ddilyn dy esiampl di arglwydd, byddawn ni garu. Car dy gymydog fel ti dy hun. I arglwydd, gad ni garu fel rwy ti wedi caru eisoes. Yn y dwys ddistawrydd, dywed air fy nyw. Gymdawelwn am ychydig i gyflwyno yn gweddia personol i ti. Diolchwn i ti arglwydd ein bod ni'n gallu troi ato ti. Ta wela unrhyw ofna sydd gyda ni, a gad i ni ymddiried yn llwyr yn dy ofal a thgariad di. Gofyn yn hyn yn enw, yn harglwydd Iesu Grist. Ond ysgodd i weddio, i ddweud gyda'n gilydd, ein tad, rhwng yr wyt yn y nefoedd, sancteiddiau'r denw, deled y deyrnas, neler dewyllus, megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Dyro i ni heddiw ein barabynyddiol, a maddau i ni ein dyledion,
fel y meddeiwn unau i'n dyledwyr, ac nac arwain ni brofedigaeth, eithyr gwared ni i'r hag y drwg, cynnwys eiddo tiw'r deyrnas, hanner a'r gogonion. Oes, oes. Gadwch i ni barhau yn ein haddoliad drwy ganu am i'r rhif 148. Yr arglwydd yw fy Migael, dilynaf ef bob dydd. Fe'n tywys at y dyfroedd, dilynaf ef bob dydd. 148. Yr arglwydd yw fy Migael, dilynaf ef bob dydd. Fe'n tywys at y dyfroedd, dilynaf ef bob dydd. Bob dydd, bob dydd, dilynaf ef bob dydd. Bob dydd, bob dydd, dilynaf ef bob dydd. Yr arglwydd yw fy Migael, dilynaf ef bob dydd. Fe'n tywys at y dyfroedd, dilynaf ef bob dydd. Bob dydd, bob dydd, dilynaf ef bob dydd. Bob dydd, bob dydd, dilynaf ef bob dydd. Yr arglwydd yw fy Migael, dilynaf ef bob dydd. Fe'n tywys at y dyfroedd, dilynaf ef bob dydd. Bob dydd, bob dydd, dilynaf ef bob dydd. Bob dydd, bob dydd, dilynaf ef bob dydd. Bod tro ni'n canu hwnna pan o'n i'n blentyn yn Salem Gaernarfon, bwrdd i llun o gyda ni'n llais. Chos oedden ni'n canu fo gymaint. Dwi'n meddwl oedden ni'n mynd ymlaen am oriau hefyd. Dwi'n meddwl oedden ni'n rhyw 8 i 10 weithiau. Ond maen nhw'n eiriau, da ni'n gyfarwydd iawn efo nhw ers pan da ni'n fychan iawn. A'r geiriau fanna ydy i ddilyn yr arglwydd bob dydd, ynde? Bob dydd. Yr arglwydd yw fy Migael, dilynaf ef bob dydd. Mae'r darlun o Duw fel Bigael, wrth gwrs, yn ddarlun amlwg iawn drwy'r Hen Testament, ac yn wir felly drwy y Beibl yn ei gyfanrwydd felly. Mae o'n thema sydd yn rhedeg drwy y Beibl, bod yr arglwydd felly yn Bigael. A dyna nath Iesu pam oedd o'n deud wrth bobl mai fo ydy'r Bigael da. Mi nath Iesu gymhwyso felly'r darlun yna iddo fo ei hun, a hynny cyn iddo fo fynd i'r deml at yr athrawon yn y gyfraith felly. Ac wrth gwrs, fe nath o hynny yn ystod dathliadau gwyl cysegri. Lle ro'na yn aml sôn am y Bigael felly. Ac wrth gwrs, be ddigwyddodd y fanna, herwydd bod Iesu Grist wedi cyflwyno ei hun fel y Bigael da, fe ath yr arweinwyr i ddewig, beth nhw'n gynddeiriog.
Yna i chi air, da ni'n mynd ddefnyddio'n aml, yn gynddeiriog, wedi gwylltio i'r addar a ddyn nhw eisiau lladd Iesu Grist am ddeud y ffasiwn beth. Mi roedd yr arweinir Iddewig wedi arfer clywed yn yr ysgrifau sanctaidd am Dduw yn disgrifio ei hun fel bugail. Ond dyma chi berson o'i blaenan o rwan yn cymryd arno ei hun, wel, fi ydy'r bugail da. Fi ydy'r un mae'r ysgrifau sanctaidd yn sôn amdano fo, ynde. Yr dwi wedi dod i ofalu dros y praidd, i ofalu am defaid. Mae'r darlun yna rhwng y bugail a'r defaid felly. Mae'n ddarlun hyfryd ac mae'n dod â cysur i bobl hefyd yn dydy. Mae wedi bod yn rhoi cysur i bobl drwy'r canrifoedd. Falle bellach dydy pobl ddim o'r gyfarwydd a'r berthynas yna rhwng bugail a'i ddefaid. O'n i'n ffodus iawn mi ges i fynd i fferm yn ffrind yn aml iawn i weld y berthynas yna a ges i sawl penwythnosa ar ffarm felly. Ond Iesu'n deud fi ydy'r bugail da, a mae'r bugail da yn fodlon marw dros y defaid. Neu'n fodlon rhoi ei einioes dros y defaid. A gen i gefnder o'r enw Einion. A dwi'n cofio deud yr adnod yma yn Salem Gynarfon. Fod Iesu'n fodlon rhoi ei einion dros y defaid. Ond dwi'n cofio, wrth gwrs, deud yr adnod yma. Fi ydy'r bugail da, a mae'r bugail da yn fodlon marw dros y defaid. Wedyn ni ddod i ddeall mae ni ydy'r defaid sydd dan sylw. Mae'r adnod yma yn dod â dagrau llygad chi, dwi'n siŵr. Gan fod yr hyn sy'n cael ei ddeud yn mynd i galon yr efengil felly. Mae'n mynd i wraidd yr efengil. I'r bugail da yn wir iddo fo farw dros ei ddefaid ynde. Troston ni gyd. Gyda threialon bywyd, gyda llwybra ansicr, fel pobl, da ni'n poeni, yn crwydro, yn greu pethau weithiau sy'n greu niwed i ni'n hunan. A braf ydi dod i gysgod y gorlan, oedden ni'n sôn yn y myfi i'w diwethaf, bod ni yn y gorlan yna, myfi yw'r drws, medde Iesu Grist adeg yna ynde. Fi yw'r drws. Yng nghysgod y gorlan a'r nos ar y bryn, a'r bleiddiaid yn nido ar weilad y glyn, cawn deimlo yn yr hirnos, gyffyrddiad ei law, pwy ofna'r gelynion a'r bugail ger llaw. Ia, mae fi yw'r bugail da. Mae'r diwynydd yr Amerig, felly Craig Evans, yn dweud na tueddiad i o'r bod o'n gallu bod yn rhy sentimental weithiau edrych ar y darlun yma. Mae'r bugail da yn berchen y defaid. Ac wrth gwrs, yr agwedd fwyaf allweddol ar ôl Iesu, wrth gwrs, iddo fo roi ei fywyd ac i ddiogelu'r defaid hynny. Mae'r bugail da sef Iesu mor ffyddlon i'r rhai mae wedi harwain fel ei fod o'n fodlon ildio ei fywyd yn llwyr iddyn nhw. Ac wrth gwrs, yn y darlleniad yr hyn welon ni ydy bod o wedi rhoi ei fywyd dros y defaid neu dros ei ddefaid. Hynny'n golygu pawb, roddodd ei fywyd dros bawb felly. Nid dim ond y rhai etholedig. Un o'r pethau welwn ni hefyd ydy bod Iesu Grist hefyd yn deud wrth Pedr a Lon môr Tiberias, portha fywyn. Eto,
y cyfeiriad yma at fugail ac yn gofyn i nina hefyd bod yn fugeiliad hefyd i ofalu am yn gilydd. Mae o'n linyn mesur drwy'r holl ysglythyran dydy. Rwyf yn adnabod fy nefaid am defaid yn fy adnabod i. Mae'n deitha chi pam o'n i yn mynd i dyn ffrind fferm jyst tu allan i Gaernarfon. Oedd yna gyfla i fynd i hel y defaid, i nôl y defaid, ac oedd hi'n dymor wyna hefyd, ac yn gorfod nôl rhai o'r wyna hefyd o'r ceia. A bod tro ni'n mynd i mewn i'r cae, oedd y defaid yn sgrialu i bob man. A fi'n trio rhedeg ar ei hola nhw, a fi'n ambaglu yn aml iawn ac ar yn hyd yng nghanol y cae. Ond eto pam oedd yn ffrind i mynd i mewn i'r cae, ac os oedd ei hun yn y cae, oedd y defaid yn dod ati. Doedden nhw'n sgrialu bob man, oherwydd bod nhw'n nabod yn ffrind yn dweud, doedden nhw ddim yn fat nabod i. A mae'n rhyfedd ffordd yr oedden nhw'n ymddwyn, felly bod nhw yn dod yn mor llonydd at yn ffrind. A hynny oherwydd bod yn ffrind yn ei bwydo nhw, yn gwylio ar ei hôl nhw, ac yr oedden nhw'n gwybod hynny. Dros y blynyddoedd, felly mae y defaid wedi cael eu camarwain, neu bobl yn deud bod nhw ddim yn greaduriaid clyfar iawn. Ond i bobl sydd yn adnabod defaid, mae hynna i'r gwrthwyneb, dwi'n siŵr. Mae defaid yn dibynnol felly ar rhywun i'w harwain nhw. Rhywun i'w harwain nhw. Mae Iesu'n deud wrthon ni, ac os byddwn nhw'n gwrando arno, a gynta, mi fyddan ni'n ei ddilyn o. Mi fyddan ni'n mynd i'r cyfeiriad cywir os ydyn ni'n gwrando ar yr arglwydd Iesu. Mae o'n yn harwain ni, yn dydy. Un o'r adnodau ar salma mwyaf poblogaidd, mae'n siŵr ydy Salm 23, ynddo. Ac mae'r salm yma yn salm sydd wedi dod â cysur i nifer o bobl. Mae o'n rhoi cysur meddwl ac yn rhoi tywelwch meddwl i bobl. A dwi'n ddarllen myfyrdod yn byr ar y salm yma o'r llyfryn cyn i ddod. Ac gan i wrando ar y myfyrdod yma. Gwelais ef ar y mynyddoedd. Roedd yn os yn cau yn dyn, yr awel yn fain. Bugail unig yn syllu, yn chwilio am ddafad a'r brwydr. Yn sydyn, daeth yr atgofion yn ôl, oriau hir fy mhlentyndod, yn y meysydd yn gwylio praidd fy nhad. Dyddiau da ar y cyfan, amser i feddwl, i weddio, neu i eistedd yn ôl a mwynhau y harddwch y byd a roddodd Duw. Ond bywyd anodd hefyd, peryglus weithiau, allan ym mhob tywydd, yng nghanol anifeiliad gwelltion, yn gwylio hyd yr oriau man. Doniol iawn mewn gwirionedd, y cwbl oherwydd criw o ddefaid. Nid y creaduriau callaf o anifeiliad y maes. Ydych chi'n gwneud eich gorau i'w helpu, a beth a wna'n nhw? Mynd i grwydro yr eiliad eich gwelant. Ceisiwch eu hamddiffyn, ond hanner cyfla ac i ffwrdd â nhw eto. Yn syth i ddannedd perygl. Sôn am eich gwylltio. Eto, mae rhyw gwlwm yn ffurfio rhwngwch. Sy'n peri chi wneud unrhyw beth dros y defaid. Hyd yn oed mentro eich bywyd i'ch hun.
Ydych chi'n meddwl bod hynny'n od? Ddylai chi ddim. Oherwydd creaduriaeth digon tebyg gyda nina hefyd. Yn ffôl, cyndyn, pryfoclyd, dilyn y dorf, anwybyddu arweiniad, brasgamu i gyfeiriad y dibyn. Pam y dylai rhywun drafferthu ynglyn â ni? Ac eto, fe wna'r arglwydd, fel bugail, ein hamddiffyn, ein harwain a'n porthi, ein ceisio pan fyddwn ar goll, a llawenhau pan ddaw o hyd i ni. Ein hamddiffyn rhag drwg, ein cyfarfod yn ein hangen. A fentrai ef ei fywyd drostom, fel y gwnawn inna i'r defaid. Mae'n swnio'n ormod i'w gredu i mi wn, ond pan ystyriaf fraint ei gariad, a'r gofal a ddengys bob dydd, rwy'n credu y byddai, nid yn unig mentro ei fywyd, ond pe byddai'r rhaid rhoi ei fywyd. Marw mwyn i ni gael byw. Mae'r myfyrdodau hynny yn myfyrdodau cyfoethog iawn. Ond y salmydd yma na Dafydd felly yn deud wrthyn ni, wel ia, mi fydda'r arglwydd yn rhoi ei fywyd troston ni. Salm 23 yn salm sydd yn dangos i ni fod yr arglwydd yn barchod, fod yr arglwydd yn arwain, fod yr arglwydd yn cysuro hefyd. Dyna a gawn ni yma. Ond mae'n bwysig ein bod ni yn gwybod hynny heddiw. Dyrcheniad arall, wrth gwrs, oedd y ddafad golledig ynddo. Yn weithiau, da ni wedi clywed am y ddafad yma. Rai blynyddoedd yn ôl, o'na stori ar y newyddion am y ddafad a gafodd ei hun yn sownd ar y dibyn. Dyma hi. Rwy'n cofio'r stori yma? Neb yn cofio'r stori yma? Wel, ddath bobl leol rhoi llys enw ar y ddafad yma. Arweiniad oedd enw hon. Ar ôl y gantores enwog Aretha Franklin a'r gan Rescue Me. Dyna pam gafodd y ddafad yr enw yma. Ni'n mynd i chwarae'r gan i chi bore yma, dyna i fi. Ond ia, ath y ddafad bach yma yn sownd ar y silff. A dyna neb yn siŵr iawn sut i gyrraedd y ddafad bach. Gweitha'r modd, yno fi oedd hi. A dwi'n siŵr os di dal yna, oherwydd nathon nhw ddim llwyddo i achub y ddafad yma, oherwydd bod hi rhy beryglus. Roedd y tîmau achub methu cyrraedd y silff felly. Pan dyn ni'n meddwl am y stori y ddafad golledig, y sylwodd bugail bod ganddo fo 100 o ddefaid ac 1 wedi mynd i grwydro. Mae'n gadael y 99 ar ôl ac mynd i chwilio am yr un yna ar goll yn dydy. Mae'n rhoi hun mewn perygl i fynd i chwilio amdani. A mae Iesu'n defnyddio'r stori yma i ddangos na fydd o byth yn ein hanwybyddu ni, fydd o byth yn ein gadael ni, a mae o'n caru ni gymaint. Ac mae o'n gwybod ein bod ni angen ei gariad a'i noddfa fo. A mae'r ddameg hefyd yn adlewyrchu pwysigrwydd yr unigolyn i Iesu Grist.
a'r ffaith ei fod yn galw arnyn nhw. A mae hyn i gyd yn ychwanegu at y cysur yn dydy. Oedd i ddilynwyr Iesu. Ydy, mae gwybod mae Iesu yw'r bugail da, ac yn gwybod ei fod yn adnabod ni yn ôl yn henwa. Mae hynny'n gysur i ni. Chai beth seren air am gofio enwa. Ond mae Iesu yn nabod pob un yn ei nôl yn henwa ni. A mae hynny'n dangos y berthynas agos sydd gan Iesu hefo ni a ni gyda gyntau. Wrth alw ni nôl yn henwa i'r aeth i'r groes. O wybod fod Iesu wedi'n caru fi gymaint fel bod o'n fodlon fynd i'r groes yn ynhanu. Ac onid heddiw hefyd wrth i ni nesau at ffwrdd y cymun, gwahoddiad bersonol yna i ni i ddynesu at y bwrdd. Onid yma mae Crist hefyd yn dod i berthynas â ni. Cyfle i ni gofio am y bugail aeth i'r groes yn ei lle ni. I'r bugail wnaeth yn caru ni gymaint. Ac wrth fwyta'r bara ac o'r gwyn, mi gofiwn yn wir y geiriau a ddudodd Iesu. Yr un a adwodd, adw at ei air. Fi ydy'r bugail da, a mae'r bugail da yn fodlon marw dros y defaid. Ar y mwyn i enw. Amen. Wrth i ni nesau at ffwrdd y cymun felly, gadwch i ni ganu am i'r rhif 346. 346. Y bugail mwyn o'r nef a ddaeth i lawr, i geisio ei braidd drwy'r erchu llanial mawr, i fywyd roes yn aberth yn ei lle, a'i crwydrad hwy dialwyd arno ef. 346.
Wrth nesau at ffwrdd y cymun, fe gofwn ni felly y geiriad wedodd Iesu, fi ydy'r bugail da. Mae'r bugail da yn fodlon marw dros y defaid. A ninnau wedi ymgynnull o amgylch y bwrdd. Fe gofiwn ni hefyd am y rhai sydd yn absennol o amgylch y bwrdd yn ogystal. Rhai o ffyddloniaid ar hyd y blynyddoedd sydd bellach yn preswylio gyda'n tad nefol ni. Mi gofiwn ni heddiw am Enid Humphreys. Aelod ffyddlon o Eglwys Iesu Grist. A fu farw ers i ni ymuno y tro diwethaf. Gweddiwn y caiff y teulu sydd mewn profedigaeth, brofi cysur a chariad yn harglwydd Iesu Grist. Fi ydy'r bara sy'n rhoi bywyd, medda Iesu Grist. Fydd pwy bynnag ddaw ata i ddim yn llwgu, a fydd pwy bynnag sydd yn credu yno fi ddim yn sychedu. Fyddai byth yn gyrru ffwrdd unrhyw un sydd yn dod ata i. Gadewch i ni wrando ar eiriau sefydlu'r swper fel mae'n cael ei ddweud gan yr apostol Paul. Oherwydd fe dderbyniais i oddi wrth yr arglwydd, yr hyn hefyd a draddodais i chwi. Yr arglwydd Iesu yn os y brydychwyd ef gymeryd bara. Fe'i torodd a dweud, hwn yw fy nghorff sydd er eich mwyn chwi. Gwnewch hyn cof amdanaf. Yr un modd hefyd, fe gymerodd y cwpan ar ôl swper gan ddweud. Y cwpan hwn yw'r cyfamod newydd yn fy ngwaed i. Gwnewch hyn bob tro yr yfwch ef, cof amdanaf. Oherwydd bob tro byddwch yn bwyta'r bara hwn ac yn yfed y cwpan hwn, yr ydych yn cyhoeddi marwolaeth yr arglwydd, hyd nes y daw. Swper yr arglwydd yw'r wledd yma. Felly mae croeso unrhyw un sydd yn caru'r arglwydd Iesu Grist ymuno hefo ni o amgylch ei fwrdd ef. Ewch gan hynny felly, a rhannwch yr elfennau i blith eich cyd-aelodau. Yr arglwydd Iesu yn os y brydychwyd ef a gymerodd bara, fe a'i dorodd, gan ddweud hwn yw fy nghorff sy'n cael ei dorri trosto chi. Gadewch i ni felly fwyta o'r bara cof amdano.
Yn yr un modd hefyd, fe fel gan wneud hwn i'r cyfamod newydd yn fy ngwaed i. Gadewch i ni felly yfed o'r gwyn i'r cof amdano. Diolchwn i ti, Nefel Dad, y bugel da, ond mi'n porthi am bwydo. Diolch i ti am yn cadarnhau ni'n sicrwydd dy wirionedd yr Efengyl. Ac anfon ni allan felly i fyw yn ôl dewchus di. Gan bod ni'n gofyn hyn o Amen. Gadewch i ni orffan drwy ganu am ei rhif 312 o nefol addfwyn oen sy'n llawer gwell na'r byd, a lluoedd maith yn ef yn rhedeg arno ei bryd. Dyddawn a thras a thgariad bryd sy'n llanw'r nef yn llanw'r byd. Gadewch i ni felly ganu am ei rhif 312 ar yn heistedd. A gras yn harglwydd Iesu Grist a chariad Duw, a chyndeithas yr Ysbryd Glân, a fyddo gyda chwi oll. Amen.